Okay, and we copy this one to Gmail. Yes, please. SCI33205 today same 7 and this one as well. Copy. Yes. Okay. And yeah. Okay. The microphone here is all right. Sorry, external. So okay, close this one. 1, 2, 3. Okay, fine. And okay. Okay, good afternoon, everybody. Welcome you to SCI33205 physics number 4 in we are going to talk about the class attendance, right? What is that? I have to record first, right? กดบันทึกนะครับ record yes, yeah. In this computer better. And else mutual file. Not sure. Okay. So I hope that everything is fine. Not sure which camera we are using now. This one. Okay. Again, welcome you to SCI33205 physics number 4. So the record has been already done. We need to talk about this monitor, right? Build frame game. Okay, you can see it, right? Okay, here it's the file for M604. It's M604 here, right? The first person is กันตะพลครับ Hello. Why I cannot hear you?
I hope that you can hear me right ขึ้นไหมครับเสียง oh no I need to use this sorry for that โอเคทุกคนได้ยินเสียงผมไหมครับฮัลโหลโอเค fine okay sorry for that I didn't pick up the headphone into my into the ears well the first person กันตะพลครับได้ยินครับแต่ขอให้เห็นอยู่ในอันนี้เพื่อว่าเป็นการบันทึกครับกันตะพลโอเคชื่อว่าคุณไม่เป็นไรเลยครับคุณจะใส่เสื้ออะไรคุณจะนั่งทานนั่งกินอะไรผมไม่ซีเรียสเลยครับแต่ว่าชื่อทำไมไม่ขึ้นเลยครับคุณใส่แว่นดำเสื้อสีออกเขียวๆเนี่ยนะครับคนนี้นะครับเพราะว่าชื่อไม่ขึ้นครับผมว่าจำคุณไม่ได้ผมไม่เคยเห็นตัวจริงคุณสักครั้งนะครับเห็นไหมก็จะขับคล้ายกับคานิดนึงโอเคการตะพล is fine how good okay here is กันตะพล okay present so we go to the second person พิเชษพงศ์ครับพิเชษพงศ์ฮัลโหลพิเชษพงศ์ฮัลโหลครับsorry สวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมแชร์หน้าจอที่แชร์หน้าจอที่ YouTube ก่อนครับ wait which one is this one right okay โอเคสำหรับคนที่ดู YouTube ไปด้วยนะผมก็จะได้โอเคพิเชษพงศ์อยู่ตรงไหนครับพิเชษพงศ์ขออีกรอบหนึ่งครับเหรออยู่ตรงไหนครับทำไมสวัสดีครับยังไม่ขึ้นนะครับคุณเห็นที่หน้าจอผมแชร์หรือเปล่าครับมันทำไมไม่ขึ้นโอเคไฟล์เห็นแล้วจะมาช้านิดหนึ่งโอเค thank you พี่เช็คผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเช็คลิงก์ของ YouTube นะครับเพื่อว่าจะได้มอนิเตอร์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับโอเค sorry for that this one that's it why doesn't okay please our stream held I hope it's excellent and there's this one let me see you whether everything is fine in Zoom beitreten meeting ID 987 74 5 8 and 8202 then code 636 and 48 6 8 okay บางทีดูที่จอนี้จะไม่เห็นนะแต่ว่าถ้าผมใช้อีกเครื่องหนึ่งมันก็ขึ้นนะครับก็อันนี้จะสะดวกมากกว่าครับค่ายเอาเดี๋ยวโอเค
Are you ทำไมผมแชร์แล้วเกิดเป็นรูปนี้what is the reason why I didn't but ทุกคนเห็นรูปบนหน้าจอใช่ไหมครับที่เป็นไฟล์ class attendance เนี่ยครับใช่ไหมครับเพราะว่าผมเช็คอีกเครื่องหนึ่งมันเป็นรูปจากกล้องกระดานครับก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงไหนเท็จครับฮัลโหล alright okay so we will talk about the third person the third student พัฒนินครับพัฒนินเนี้ยอันนี้มันขึ้นเร็วโอเคไหมครับถ้ามีเครื่องหนึ่งผมเช็คได้ง่ายเลยโอเค thank you very much the fourth student Petra ครับ Petra กล้องยังไม่ขึ้นโอเค Petra เรียบร้อยครับ and the fifth student นัทพัฒน์ครับนัทพัฒน์โอ้เรียบร้อยครับโอเคครับกล้องไปเลยครับsix ปาวินครับปาวินโอเคเรียบร้อยครับปาวินชัดเจนครับseven ประภาวิทย์ครับประภาวิทย์โอเคประภาวิทย์ยังไม่ขึ้นนะครับโอเคเรียบร้อย fine and the number eight ชาวินครับชาวินโอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยสวัสดีครับเรียบร้อยครับชาวิน and then number nine สุรประวินครับสุรประวินเสื้อขาวนี่นะครับใช่ไหมครับโอเคเรียบร้อยครับไฟล์ and number 10กสิดิตครับโอเคครับสวัสดีครับnumber 11ปัญญานะครับปัญญาจำได้แล้วไม่ใช่ปัญญาขออภัยนะปัญญาครับปัญญาที่ว่าชอบมีปัญหาเรื่องกล้องหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมครับปัญญาอยู่ไม่เอ่ยครับปัญญาอายุเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวผมพิมพ์ในไลน์ก็ได้11ครับไป YouTube ได้ครับเข้าแล้วสำหรับคนที่เช็คแล้วไป YouTube ได้สวัสดีครับหมายเลขอะไรพูดไม่ทราบครับโอเคปัญญา10โอเคเช็คไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมกำลังหาปัญญาอยู่นะครับ11ปัญญาครับเดี๋ยวผมทักไปที่ไลน์นะครับปัญญาare you there in the Zoomปัญญาor if you can have any connection to him just let him know okay let's talk about okay I will leave it as absent first and then we are going to sharing it later keyboard no and the second student ทัชกรครับทัชกรโอเคเรียบร้อยครับเห็นชัดเจนครับ and number 13ณพัฒครับณพัฒโอเคเรียบร้อยครับณพัฒครับ14ลาพิษครับลาพิษปัญญามีปัญหาใช่ไหมครับหรือว่ามีอะไรบ้างหนึ่งครับลาพิษแล้วนะ14 let me see what's going on with อันนี้คือปัญญาใช่ไหมครับปัญญาอยู่ที่นี่
โอเค fine thank you ปัญญานะครับน่าจะมีปัญหาเรื่องไมค์เรื่องกล้องแล้วไม่มีปัญหาผมไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่ามันเป็นได้นะครับand then เราผิดไปแล้ว15วีรพัฒน์ครับวีรพัฒน์โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับลาวีรพัฒน์16สุภสินครับสุภสินสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นแล้วครับโอเคครับสวัสดีครับสุภได้ครับตามสบายเลยครับสวัสดีครับสุภสิน17อัครวัตนะครับอัครวัต17เห็นแล้วครับโอเคเรียบร้อยครับอัครวัตครับสวัสดีครับอัครวัต and then 18ปองพลครับปองพลสวัสดีครับสวัสดีครับปองพลเนี่ยได้ครับเชิญเลยครับตามสบายเลยครับเช็คแล้วไปเรียบร้อยครับ and no เดี๋ยวโมเมนต์ผมแก้คืนให้กับปัญญาอยู่ตรงไหนนะนี่ present ใช่ไหมครับpre no sorry pre present okay and we're going to the number 19ไปแล้วใช่ไหมครับ19ไปแล้วนะครับใช่ไหมเอ่ย1919ผมเรียกยังครับ19ไปแล้วครับโอเค20เมธาสิทธิ์ครับเมธาสิทธิ์สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคชื่อเป๊ะเลยนะครับอย่างเงี้ยโอเค21 ชัยสิทธิ์ครับชัยสิทธิ์สวัสดีครับเห็นไหมอันนี้ชัยสิทธิ์จริงนะครับโอเค and then 22ธินภัทรครับธินภัทรอยู่ไหมเอ่ยสวัสดีครับสวัสดีครับธินภัทร and then 23ธนานัทครับธนานัทเห็นครับเห็นครับชัดเจนครับธนานัทชื่อตรงเป๊ะเลยครับ24พิสุทธิ์ครับพิสุทธิ์อยู่ไหมครับเห็นครับเรียบร้อยครับโอเค everybody appear all of us appear in the classroom right yes, I need to send you again the new version of the lecture notes because in the last year I don't have so much time so there was no solution for the second chapter so in this year we have enough time and I have enough time so there is enough time so I have included the solutions for the first few problemsนะครับคนที่เช็คชื่อแล้วนะครับก็สามารถย้ายไปที่ไหนก็ได้นะครับไม่ซีเรียสครับนะครับเวอร์ชั่นใหม่จะมีเรียกว่ามีอะไรมีคำตอบด้วยนะครับถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่ามันจะมีแต่โจทย์ครับตรง example ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะถึงหรือไม่นะครับแล้วก็เรียนแจ้งคุณว่าอะไรอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มาครับอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มา iPad ก็ยังไม่มานะครับถ้าล่าช้าอย่างนี้ผมอาจจะต้องใช้เมาส์แพดเอาครับลองสั่งเมาส์แพดผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าสั่งที่ Lazada อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเร็วกว่าดีกว่าที่ศูนย์ Apple ด้วยนะครับcopy this one right
copy and move it to this one, right? Second, this. Okay, and then we turn on, we open, we open the file ที่ YouTube เสียงใช้ได้นะครับผมไม่ได้เช็คเสียงจาก YouTube เท่าไหร่เลยนะครับลองดูเองนะครับอาจจะมีกระตุกมั้งครับ YouTube อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ I need to change the speaker because sometimes if you say something, okay, I need to get the response from you as well. Oh no, it's a little bit slow. Okay, this one, and need to adjust a little bit this one, right? We don't connect it at all. And, okay, this one. Okay, we let it go through the external speaker, and then I don't need to use this microphone at all. The input is still there. Okay, right. And let me check the monitor position. Let's see. Right. Okay, move it there. Okay, we are live at the for people in YouTube, right? I have to change it to this one, right? The input, output, it's fine. Sharp monitor, right? So, okay, this one. Okay, for the people in YouTube, I have changed. It's already. So are we alive somehow at the fourth, right? The fourth direction, which is on page 13, right? On page 13. The internet connection is quite fine. It's not perfectly good, but it's acceptable. Okay. Yeah, and as you know, we have we are going to talk about the F vector, right? Which is the output. We have first the initial velocity. Okay, velocity includes both direction and the magnitude of the speed, right? That's the first vector. The second vector is the B vector, right? It's magnetic field. Okay, everything is all right. Okay, and I hope that everything is fine. Okay. ที่ซูมทุกคนเห็นจออย่างดีนะครับโอเคไหมครับเพราะว่าผมใช้เครื่องนึงมันแปลกๆครับโอเคyes, you have the first vector, which is vector v, and the second vector is the
the vector of the magnetic field. Okay, you use your right hand, right? You turn or curl your four fingers from V to B, right? From V to B like this, and then you get the outcome, which is the force that acts on that shaft. And with this force, okay, the blue one, the kind force, the particle, the positive charge particle is going to turn around, okay, according to this the surface of the magnetic field. That's the right hand rule for the positive charge. And let's talk about the opposite charge, which is negative charge here. In this case, the force will be will happen with the same magnitude, but the direction is in the opposite way. Okay, it's in this one, it goes in like this, right? So the negative charge will have the force in this direction that happens. Okay, we go to the next page. This one, right? Oh, sorry. When a charged particle is moving through a magnetic field, magnetic force acts on it. With this one, you can see that you start from the vector, the red vector, right? Which is vector B. Let me change the monitor because I cannot see it. I will. Okay, you have vector V, and then you have the second vector, which is this is the velocity vector of the charged particle. Okay, let's say it's positive charge. Okay, according to the symbol, and this is the magnetic field B, and it has an angle between those two vectors. Okay, the angle is theta here. Okay, theta can be 0 or to 360 degrees, or from 0 to 2 pi. Okay, in radian scale. Yeah, it can happen that the particle move in any direction with respect to the magnetic field, and still we have to use the right hand rule. Okay, we crossed our finger from V to B. So if you use your right hand, the four fingers turns around like this. Okay, you will get the magnetic force direction from your thumb finger. Okay, from your thumb. And then yeah, this vector is going to perpendicular to the plane here, the yellow plane. Okay, and that's the force acted on a moving shaft. Let's move to the next page, which is the theoretical expression that I have told you earlier. It's vector F, right? Vector F. This rule is governed by the person, which is the Lorentz law. Okay, this law is this force is called Lorentz force, and this is the vector, right? It has the arrow above the letter F, and it's equal to Q. Okay, Q, the charge quantity of a moving particle, as you have seen earlier in previous figure. And V is the vector of velocity, right? It's the vector. It has the direction of the moving particle, moving shaft, and the next one is the magnetic field. Okay, it has also direction. Okay, you may see that the angle theta doesn't appear at all here in this expression. Okay, it's normal, but you will see it later. And as I told you before, right, in M604, this is the cross product for
for the vectors right ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าอันนี้คือ cross product นะครับใช่ไหมครับมันเป็น operator หนึ่งครับ it's an operator in vector algebra okay you have plus minus you have summation subtraction multiplication and division right in normal number operations but for vectors we have summation we have subtraction of vectors we have multiplication of vectors but we don't have division okay if you can remember and in multiplication operator we can have two multiplication method okay one of that is the first one is dot product okay it's dots okay that's in that way you get the outcome as the scalar and in the second method for the multiplication operator is the cross product here okay the outcome from the cross product is the vector okay so on the left hand side you have f which is the vector on the right hand side it is also a vector okay the outcome from the cross product of the vectors and you just multiply it with a quantity here a scalar and you get again the vector okay vectors on both sides okay that's the equation but one important thing we have to note is that Q can be either positive or negative okay because the Q can be an amount of the negative charge okay it becomes minus or negative right and Q from the positive charge will be positive in this way okay everything is fine let's talk about the units for each components okay the first one the vector right sorry the force of course the unit of the force is Newton right as you have seen before in Matheorem 4 and Matheorem 5 the unit of the charge is whether it's positive charge or negative charge the units for both is coulomb right it's denoted by the alphabet C here okay coulomb and the second quantity velocity of course it's meter per second the unit for velocity is meter per second and the third quantity the magnetic field okay as I will simply say magnetic field okay but actually it is magnetic flux density but it's also a vector magnetic flux density as we have seen earlier its unit is Tesla right it's denoted by the letter T here okay let's go to the next page here and that's the in the previous page on the previous page we get the vector expression of the force okay which is the induced force here we are going to talk about the magnitude of the force okay we assume that you have ability to determine the direction of the force that happened okay you just use the right hand rule and you get the direction and now we are going to compute the magnitude okay because in physics any quantity can have both direction and magnitude right F is the absolute value okay because it's magnitude and from the previous expression it is Q and V cross B right we leave it here inside the absolute value and the property of the absolute value is that it can be separately taken to each component okay this is the product of Q and vector right and this one is going to be left to the first
amount, which is the first variable, okay, which is the variable Q, which is the chart of that of any particle, okay, and we cross B, which is the vector here, we will be left into the second absolute value operator. So now, of course, we cannot do anything. Okay, whether the chart is negative, the result of the absolute value will be positive, right? Whether the positive the chart is positive, the outcome after this absolute operation will be again positive. But important, the problem is the second component here. Okay, the absolute value of V cross B. It remains the absolute value of the first one. Okay, I will not go into the detail because it requires a lot of time. Okay? It consumes a lot of time. That's the knowledge in bachelor degree. The absolute value for the first vector, okay, appears here in the in this position. And the absolute value for the second variable, okay, for the magnetic field, will appear also here in this position. And with the cross, okay, we get psi theta, okay, psi theta, which is the angle between both vectors here, okay, on figures 7. Okay, theta is the angle between V and B, okay. And right, like this, in because V is a vector component, okay, vector quantity, B is also a vector quantity, both can have magnitude, right? And let's say the magnitude of vector V is simply variable V here, okay, and let's say the absolute value of vector B is simply the variable B here, okay, and now we have everyone. Every term in scalar quantities, okay, it's not vector at all right now, okay, and that's the outcome of the result in high school level, but it's actually derived from the vector. I'm not sure whether you have seen this one or not in any other place. Okay, F is the magnitude of the magnetic force vector F, okay, acting on the charged particle. And unit is of course Newton, and V is the magnitude of the velocity, okay, which is simply denoted by speed of a moving charge, and the unit is of course meter per second. B, which is the magnitude of the magnetic flux density vector B, and of course its unit is Tesla. Let's go to the next page. Here is the way to determine the direction of the induced force on a charge. You just start your 4 fingers, okay, you lay your 4 fingers in 2 direction of vector V, and then you turn, okay, or curl your fingers and your thumb direction, okay, thumb finger is going to point in this natural way like this, okay, and the result is the direction of the induced force F. All right, or if you don't like the 4 fingers method, which is again the right hand rule, okay, which is a member of like right hand rule, you can also use this rule. It's called 3 fingers rule, okay. You just use your thumb, okay, to represent the vector V, okay, thumb for vector V, and this finger is represented for the vector B, okay, the magnetic field, and the middle finger here is going to be the finger is going to be the direction for the induced force, okay. It's depending on which method you want to use. You want to apply เสียง
ช้ได้ครับย้ายมาใน YouTube นะครับโอเคตามสบายครับไม่มีปัญหาพินภัทรกับกสิริครับโอเค the four finger or the four fingers in the former setup okay can be applied and if you get boring you can also use this method okay your thumb for V and then your index finger right I'm not sure how could we say it in English this finger will represent the vector of B and after that the outcome is going to be the middle finger here okay for the direction of the induced force let's go to the next page oh is there anything okay the thumb the forefinger right in the forest middle finger okay let's go to the next page which is the case we would you would have any question which angle is going to what angle we could have the maximum value for the force induced force here okay what angle of theta will deliver the maximum value of the force so we are going to determine it by using a little bit something complicated I'm not sure whether you have seen this operator or not ทุกคนเคยเห็น operator นี่ไหมครับตัวกระทำการเนี่ย max เคยเห็นไหมครับ max have you ever seen that moment I have to take a look at the line oh moment maybe you maybe you want to say something in line but nothing okay we will talk about the equation number 3 right the maximum value okay the maximum value for the magnetic force is going to be the max of the result from the previous equation number 2 I think and of course Q doesn't depend on theta at all okay Q is constant the velocity is the speed is also constant the magnetic field is also constant for several value of theta for the angle and let's talk about theta is a quantity that can be varied okay let's say it's called variable and we move the max operator to the last component okay which really depends on theta because these three variables do not depend on the variable theta at all so we move max directly close to be close to the sine theta term which depends on theta okay and we find that the maximum value of sine theta is 1 right and what value of angle will give sine theta to become 1 so we would find that sine of 90 degrees is going to give us number 1 right so when this term is number 1 so we have nothing to write down okay we don't need to write down number 1 at the end of this product at all so finally we get QVB all right and this is the technique a little bit sophisticated maybe you have ever seen before มีใครเคยเจอ operator max ไหมครับแบบเนี้ยอันนี้เป็นกึ่งปริญญาตรีหน่อยครับถ้าเขาไม่พิสูจน์ให้คุณเขาก็บอกว่า F มันเกิดขึ้นมากที่สุดตอนที่มุมเป็นอะไรครับเป็น90อะไรอย่างนี้โอเคis that right in how Thailand no no I don't want to type what happened
Okay. Now we go to the next page, right? For a moment, let me plug in the device and I'm not see what happened with the time right now. Set up still have almost 1 hour. Okay, we arrived at the first exam, and I think this would be included into the midterm exam. Okay, we have several problems regarding the shot, the force induced to the shot. Okay, it's somehow it is. Okay, a beam of protons move through a uniform magnetic field. Okay, with magnitude of 2 Tesla, and the direction of this proton is along the positive z axis. Okay, so we are going to talk about the three-dimensional configuration, three-dimensional system. คุณพอจินตนาการได้นะครับมันมีแกน x แกน y แกน z. Okay, the protons have a velocity of 3 times 10 raised to the power of 5. Todd William เขาคือใครอะ Todd William ผมไม่รู้จักเขาอะ Todd Williams okay, and that's the speed of the protons, right? So there are actually many particles, protons, right, in the exact plane, right? Unfortunately, it's not 90 degrees with respect to the direction of the magnetic field. It's at an angle of 30 degrees to the positive z-axis, and given the charge of the proton be q, okay, proton is a positive charge, right? So one proton is 1.6 times 10 raised to the power of negative 19. Okay, it's very tiny, but it's still meaningful for us if you talk about the tiny particle. Okay, I'll find the force on a proton. Okay, we need to find the force. If you cannot see what happens in the text, you can just take a look at this figure. Okay, the beam is the magnetic field is oriented along the z-axis. Okay, as the text says here. Okay, along the positive z-axis. That's the direction of the magnetic field, and the positive charge, okay, which is proton here. Okay, it's denoted by plus sign here. Okay, this particle is going to move along this direction, the green vector, and its direction is 30 degree with respect to the positive z-axis, and the speed is 3 times 10 raised to number 5 meter per second. And what is the force that happens in this scenario? Okay, you may see that the force should follow the right hand rule, right? เฮ้ยทำไมท็อดเขามาเขียนอะไรอ่ะ Oh no, what happened? ใครยกมือ
เดี๋ยวครับผมรู้สึกว่ามีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาด้วยนะครับโอ้ my god moment there is something wrong I will let you know later แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมว่าผมออกดีกว่ามันมีคนที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามานะครับอ่าโอเคอ่ามีคนที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามามีแชทอะไรด้วยอันเนี้ยครับโอเคอ่าokay so then we go ahead uh, with our lecture ทำไมผมไปไม่ได้อ๋อโอเค so let's go ahead with our story sorry for that otherwise I need to change the YouTube because I provided link in the YouTube ไม่น่าให้ข้อมูลเลยนะเผื่อคุณจะลืมอะไรนะผมก็เลยเอาใส่ไว้ที่ YouTube แล้วปรากฏว่ามีฝรั่งอะไร2 คนเขาเข้ามาด้วยครับได้เรื่องเลยโอ้ no เดี๋ยวผมเอาใหม่ดีกว่าครับเพราะว่ามีคนไม่ได้รับเชิญเข้ามานะครับเบื่อมากเลยนะครับอะไรเงี้ยโอเคอ่า what's going on then อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมจัดการลบลิงก์อะไรก่อนนะครับ moment Gmail right I need to hide the YouTube Studio แป๊บหนึ่งครับมีคนที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามานะครับเดี๋ยวผมลบข้อมูลอะไรพวกนี้ก่อน Stream should substance ลบแล้วนะครับโอเค so we all right everything is all right sorry for that นะครับขออภัยด้วยนะครับมีคนไม่ได้รับเชิญเข้ามาผมก็โพสต์พาสเวิร์ดอะไรของ Zoom ไปให้เพื่อว่าให้คุณได้สะดวกนะครับโอ้ my god so we arrive at this problem and we need to curve okay to change the to find the direction of the induced force right and you may see that you have to use your right hand right in order to find the direction of the induced force in this direction and they have just you oh my god ใครอีกเนาะนี่นะครับโอ้ผมไม่ได้เซตเป็น private นะมีอยู่ดีก็มีคน
อะไรไม่รู้เข้ามานะครับyou need to you can see that there is the direction for the um for the method, okay, how to find the induced force in this scenario. And is there any person who can tell me what direction should the force will take place? มีใครตอบได้ไหมครับว่ามันควรจะทิศทางของ F นะครับ F ควรจะมีทิศทางใดครับ เปิดไมค์ตอบให้หน่อยนะครับ โอ้ใครเนี่ยโอเคมีคนไหนตอบได้ไหมครับ มีใครตอบได้ไหมเอ่ยว่ามันจะต้องเป็นอย่างไรดีครับ ทิศ F ต้องเป็นยังไงดีเปิดไมค์บอกผมหน่อย ผมเปิดไมค์อยู่นะ เสียงคุณใช้ได้ไหมครับเอาลองตอบผมหน่อยครับว่า F ควรจะมีทิศทางใดเอ่ยอันนี้ครับตอบไม่ได้ก็พิมพ์มาก็ได้นะครับโอเคไหมในแชทลิสต์อะไรก็ได้โอเคany idea about that ทำไมคนเข้ามาได้ผมต้องลบไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวนะครับที่ซูมมีคนเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนดีกว่าเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ใหม่นะครับ มีใครไม่รู้เข้ามาเพียบเลยนะครับลบเลยนะครับโอเค and I'm going to create a new one and I will meeting and send you again the linkนะครับที่ YouTube ยังโอเคนะครับคือไม่มีฝรั่งอะไรไม่รู้ครับชาวต่างชาติเข้ามายุ่งเราด้วยนะครับผมทำเป็น private ส่วนตัวเนี่ยครับคือ YouTube เคยทำเป็น private แล้วนะครับแล้วคุณก็จะเข้ายากนะครับเป็น search หายากนะครับผมก็เลยทำเป็น public เพราะ public คนอื่นเข้ามาเห็นได้โอเค I'm going to send you the new versions for this in Zoom, right? And I will leave it in the line, right? Okay, again there. I hope it's secret enough. นะครับส่งไปให้ใหม่นะครับที่ Zoom นะครับit's there now we okay now we move to the Zoom again and okay right and I need to okay share the screen, right? ผมจะแชร์หน้าจอไง
like this andมีไหมครับใครส่งเสียงอะไรครับโอเคอันนี้ผมแชร์แล้วหรือยังครับยังไม่แชร์เนาะhow could I โอเคเฮียโอเค this one ลืมครับลืมเลยวิธีทำอย่างไรนะ okay and here again we are going to determine the direction of the induced force oh zoom okay fine let's get back to our story my god here we have the plane, right, which is the plane of V and B, and so what direction should the F be induced in this case? What do you think then? นะครับคิดว่า F จะเป็นทิศทางไหนครับช่วยตอบให้หน่อยนะครับคุณคิดว่า F ต้องเป็นไปในทิศทางใดครับมีคนไหนตอบได้ไหมครับช่วยอะไรแอคหน่อยพิมพ์มาก็ได้ครับโอเคไหมlet me hear anything whether you understand or not วันนี้ส่งผลนะครับเพราะว่าถ้าคุณหาทิศทางไม่ได้เดี๋ยวคุณก็ทำข้อสอบไม่ได้เพราะอาจจะถามด้วยนะครับว่าทิศทางเป็นเช่นไรนะครับผมเห็น this one this one I lose the connection because we have created the new Zoom meeting it's 934 rightนะครับลองคิดดูนะครับว่าคุณคิดว่าจะทิศ F ต้องเป็นทิศไหนทิศแกนบวก z แกนบวก x แกนบวก y อะไรลองคิดมาหน่อยครับมีใครตอบได้ไหมครับมีใครตอบได้ไหมOkay is there any idea of that if not then I will give you the solution the answer in this case we have QVB right it's QVB so we need to start from vector V to vector B so after rotation okay you turn your fingers to B the direction of the induced force is going to be downward okay which is along the negative y-axis in this figure so let's go to the next one we have to determine and that's the magnitude okay the magnitude of the induced force okay when the angle between V and B is 30 degrees so we go to the calculation okay which is
F is absolute Q and VB sine theta, right? And Q should be the charge of the proton, and V will be the velocity or the speed, right? In this case, because it's scalar quantity, so it's going to be speed, and B is the magnetic field that happens in this scenario, and sine theta sine angle, right? Of course we know that angle is 30 degrees, so we have here 30 degree, and the charge is given by the proton, right? So it's 1.6 times 10 raised to the power of negative 19 coulomb, right? But it's positive because it's a positive charge. Proton is a positive charge, and V is the velocity of this particle, the speed. Okay, it's given by 3 times 10 raised to the power 5. Okay, 300,000 actually. Okay, 300,000. And the B, the magnetic flux density, is also provided here, which is 2 Tesla, right? So we leave there in this multiplication, and the last term is sine 30, as we have seen. And you put everything here into the calculator. You can get the value of the force, okay, which is 4.8 times 10 raised to negative 14, okay, which is very, very tiny, and the unit for that is Newton. Okay, ขอเรียนคุณครับว่าเวลาคุณการภาคอาจจะมีมันต้องมีดิ ไม่ใช่อาจจะมีคือจะมีสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะข้อสอบเขียนนะครับเรียกว่าอะไรนะอัตนัยนะครับก็จะเป็นแสดงวิธีทำนะครับคุณช่วยเขียนหน่วยมาด้วยนะครับโอเคไหมคุณจะใส่แบรกเก็ตหรือไม่ใส่แบรกเก็ตแบบผมก็ได้อย่างเงี้ยนะครับโอเคไหมbut you have to write down the unit, okay, because this is the subject of physics, okay, it's not mathematics. Every quantity in physics has its unit usually, okay. So let's talk about the next page, which is another example. And it's proton, right? Proton moves with again proton with the speed of 1 times 10 raised to the power 5 meter per second through Earth's magnetic field, okay, which is specified by this value, which is 55 micro Tesla. Okay, this you know the meaning of this symbol, right? It's the micro. Okay, it's micro because it's mu. And have you ever heard that what is the power of 10 for micro usually? มิวหน่วยอะไรครับมิวนี่10 ยกกำลังอะไรเลยคิดว่าอะไรครับ Any idea about that? มีใครตอบได้ไหมครับมิวนี่มันต้อง10 ยกกำลังเลยครับมิวโอ้ขอบคุณมากครับ-6นี่เคยเจอมานะครับโอเค it's correct. Mu is the power 10 raised to the power of negative 6, right? And what about nano เท่าไหร่ครับ nano n nano นี่เท่าไหร่คือสเกลพวกนี้คุณต้องเจอแน่ๆนะครับโอเคไหมในวิชาฟิสิกส์เนี่ยคุณต้องเจอแน่นอนครับโอเคไหม so no problem if you don't know the prefix unit, the prefix nano, okay, no problem. At a particular location
when the proton moves eastward, the magnetic force acting on it is directed straight upward. The first condition. And the second condition is when it moves northward, no magnetic force acts on it. And given the charge of the proton be 1.6 times 10 raised to negative 19 coulomb, and given the mass of the proton be 1.67 times 10 raised to the power negative 27 kilogram, which is very tiny. So let's go to the question. What is the direction of the magnetic field? Yeah, okay, what is the direction of the magnetic field? Actually มีใครตอบได้ไหมครับอย่าเพิ่งเลื่อนไปดูหน้าถัดไปใครมีไฟล์แล้วอย่าเพิ่งพอทราบแนวคิดไหมครับว่าจะใช้เทคนิคไหนดีครับผมเตรียมเสียบไมค์ก่อนครับเพราะว่าต้องแสดงให้คุณดูนะครับ I'm going to bring you to I'm going to take you to the camera. Okay, I hope that the connection is alright. นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไมค์นะครับจะมาที่กระดานนะครับเพื่อว่าจะได้แสดงวิธีคิดให้คุณนะมันเป็น3มิตินะครับมันบนสไลด์ไม่ได้นะครับ I will change the configuration from okay I have to bring you there to the this one, right? Tone. It's now. ทำไมไม่ติดครับอันนี้it should be wireless, right? Why? This one doesn't appear. งงครับว่าทำไมอันนี้ไม่ขึ้นนะครับ Don't understand why มาแล้วได้มาแล้วมาแล้วนะครับ here alright everybody can hear me right in Zoom okay and then for this one I need to change this this one นะครับเดี๋ยวมาไมค์ไวเลสนะครับก็จะเซตอัพอะไรนิดหน่อยครับโอเคOkay, the sound in YouTube is alright, right? นะครับเสียงที่ YouTube ใช้ได้นะครับโอเคไหมครับ and คนที่ YouTube นะครับเสียงใช้ได้นะครับผมเปลี่ยนมาเป็นไมค์ไวเลสนะครับเพราะว่าจะไปยืนพูดหน้ากระดานแล้วมันเป็น3มิตินะครับif everything is alright in YouTube just let me know in on text as you have done and let me change the okay stop it and in YouTube we are going to switch bring you to the this one okay นะครับทุกคนเห็นผมที่กระดานนะครับ everything is alright let me monitor whether you can hear me well okay
Yes, they just asked the direction of the magnetic field in the first question, so I have to let you see it in the camera. First of all, in the first condition, they say when the proton, I need to stay in this direction, right? So that you can realize what's going on as same as me. Okay, when the proton moves the eastward, so ภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกนี่ประเทศไทยนะครับนี่ไปทางเหนือนะครับhere is direction to the south, is the north, and east and west, right? When the proton moves eastward, so in this direction, then the magnetic force acting on it is directed straight upward. So in this direction, this is the force. This is V, right? This is V. This is F. Okay, this is the direction of F. This is the direction of V, right? Because the proton moves in this way, velocity of the velocity of the proton particle is going to be like this, okay, to the right, and the force, which is the outcome, is upward, straight upward like this. So, what do you think then? The magnetic field direction should be the direction of the magnetic field should be what direction do you think then? คุณคิดว่าทิศทางของสนามแม่เหล็กควรจะเป็นยังไงในเมื่อโปรตอนวิ่งไปอย่างนี้ F ขึ้นอย่างนี้ควรจะเป็นยังไงครับ you just use the right hand rule, okay? Try to use the right hand rule and then you see it. Okay, so this is the นะครับอันนี้ภาคตะวันออกนะครับนี่ภาคตะวันตกอันนี้ภาคเหนือนะครับอันนี้ภาคใต้เนาะไปทางนี้นะครับ so this is the direction of the proton. Everything, oh, I'm not sure. Okay, this is the direction of the proton. This is the direction of the force. So what is the direction of the magnetic field should be? What do you think then? คุณคิดว่ามันควรจะเป็นยังไงนะครับso what do you think then? This is direction of the vector of the proton velocity, right, in this direction, and here is the direction of the force induced, which is the outcome, but we have three vectors, right? Usually the missing vector is going to be vector B, right? So what do you think? What do you expect then? คิดว่า B จะต้องเป็นยังไงดีคุณลองเดาดูหน่อยครับว่าB มันจะต้องทิศไหนดี Okay, of course when we use the right hand rule, right? The right hand rule, V and then B should be somehow like this, right? We change, we turn around our remaining four fingers and the thumb direction is going to be straight upwards like this, right? Yeah, okay, the induced force, but we are not sure whether it's the magnetic field could be also this direction, or even this direction, or maximally this direction, okay? But it cannot be in this direction, because if it lays in this direction, you have V to B and the force is going to be downward like this, okay? It cannot be greater than 180 degrees from the velocity direction, okay? This is vector V, right? This is, it can be that the magnetic field direction can be pointed in this way, but if it is exactly 180 degrees, it's going to be 0, right? Because sine of 180 degrees is 0, right? นะครับ sine 180เป็น 0. So
in that case we will not have the induced force at all. But they say that there is a force, so the angle should not be also, the angle of the magnetic field should not be in the same direction as the velocity vector also as well, because if we have 0 degree between V and B, the sine of 0 degree is going to remain 0 as well, right? So the force will not happen, okay? Force will remain 0. So V can be anything which is greater, the direction of B, okay, the direction of the magnetic field should be greater than 0, so that psi will not be 0, and it can be 0, 30, 60, 45, 60, 90 degrees, or greater than 90 degrees, 120, 179, okay, but not 180 degrees. Otherwise, the force will not happen. Okay, that's our possible direction for the magnetic field. Okay, let's go to the second condition in the slide. They say that when the proton moves northward, okay, when the proton moves northward, it's in this direction, right? This is the direction to the north of Thailand, versus to Chiang Mai, to Chiang Rai, or any province. Okay, when the proton moves northward, no magnetic force acts on it, so this F remains 0. There is no F at all. So there is no F if the proton moves in this way. There is no F. Okay, F is 0. So what do you think then? The magnetic field should be, คุณคิดว่า magnetic ทิศทางของสนามแม่เหล็กต้องเป็นเท่าไหร่ดีครับลองคิดดูครับ when the proton moves in this way, there is F upward like this, but when the proton moves northward like this, there is no induced F at all. So what do you think the magnetic direction should be? คิดว่ายังไงครับ คิดว่ายังไงดีเลยมีสักเสียงไหมเอ่ยครับ มีสักเสียงไหมครับ มีคำตอบไหมครับ สักคนหนึ่ง มีคนไหนตอบได้ไหมครับมีไหมเอ่ย มีไหมครับยังไงดีครับ ทิศไหน โปรตอนไปทางนี้ F ขึ้นนี่นะครับ โปรตอนไปทางนี้ไม่มี F สรุปแล้ว B ทิศไหนครับเนี่ย you just use your right hand, okay? In this case, the proton moves northward. If, as we know before, okay, proton moves eastward, the possible direction of the magnetic field should be greater than 0, but not 180, okay, between 0 and 180. So it can happen that the magnetic field direction is northward. Okay, it's pointed northward like this to the northern part of Thailand. But in the second condition, they said when the proton moves in this way, there is no force. So if the magnetic field direction is pointed northward, the angle between the V and B is going to be 0, right? And sine of 0 is 0, and the force will not happen. So it's already correct that the magnetic field is northward. Okay, magnetic field direction is in this direction. Okay, in northward. พอเข้าใจนะครับ พอได้นะครับ พอได้ไหมเอ่ย งงตรงไหนถามได้นะครับ โอเคไหมชี้แจงได้เลยนะครับ any idea about that in ผมขี้เกียจกลับไปสไลด์นะครับ แสดงที่ทำให้คุณดูบนกระดาษครับ so let's go to the third question. The third question is
no, the second question. What is the strength of the magnetic force when the proton moves eastward? Okay, this is, I'm not sure whether you can see it properly or not. Okay, everything is fine, right? Either in YouTube or in the whiteboard. Okay, this is north, right? North, and this is east. Okay, this northeast direction, and here is west, and here is south. Okay, south. So in the second question, what is the strength of the magnetic force when the proton moves eastward? Okay, here is the proton. Okay, the positive charge, and it moves in this way. Okay, and the second question is what is F? Okay, the magnitude of the induced force on this proton. Okay, and as we know before, the direction of the magnetic field is this way, right? This is the direction of the B field. Okay, B vector is in this way. Okay, that's the magnetic field. Okay, everything is all right. You can see in both YouTube and in Zoom, right? And then what is F? And as they said in the first condition, that as they say in the first condition, the force will be pointed upward, right? As they said, the force is going to be in this direction here นะครับมันก็จะมาทิศนี้นะครับเพราะมันบนเนาะโปรตอนวิ่งไปทางนี้นะครับสนามแม่เหล็กทางนี้ใช่ไหมครับสนามแม่เหล็กทางนี้คุณใช้กดมือขวาเคิร์ลแล้วหมุนแบบปุ๊บฟอร์สขึ้นทางนี้นะครับแต่ว่ารูปบนกระดานก็คือมันวาด3 มิติไม่ได้นะครับผมก็วาดทางนี้นะครับแล้วก็ you turn your 4 fingers to direction of B, so the force is going to be in this direction, right? Which is upward for this 3D configuration. So let's talk about F. Okay, and as we know, let's find first what is the angle between V and B. So this is vector V, right? And here is vector B. Okay, so the angle between them is, what is that? Theta. Angle between them theta is เท่าไหร่ครับกรณีนี้ east and north ตอบหน่อยนะครับมีคนยังอยู่ไหมเอ่ยครับมีคนอยู่นะที่ YouTube อยู่ประมาณ7 คนนะไม่รวมผม6นะครับอยู่ที่นี่ที่ซูมนะครับที่ซูมก็มีไม่มากครับโอเคไหมที่ซูม1 2 3 4 5 6 7อยู่ประมาณ14 คนนะครับโอเคไหม14 ชีวิตตอบให้หน่อยนะครับ YouTube ว่างไงเอ่ย YouTube ตอบได้นะครับพิมพ์มาก็ได้นะครับโอเคไหมหรือว่าจะตอบทางไลน์ก็ได้ผมพร้อมฟังอยู่เสมอครับเนี่ยโอเค so the angle between V and B, what is that? Here is eastward. Here we are going to the magnetic field is pointed northward like this. Theta เท่าไหร่ครับอันนี้ so what is the value of angle theta? What is that เท่าไหร่ครับหรือว่าขี้เกียจเปิดไมค์พิมพ์มาก็ได้นะพิมพ์แชทอยู่ในซูมช่องแชทเขาอยู่ตรงไหนมีประมาณ15 คนครับแชทไม่มีใครแชทนะโอเคไหม so any idea about that theta หรือว่าหลับไปแล้วครับ theta
theta is 100. Oh, no, I'm stupid. It's 90 degree, right? 90 degree. Okay, มุมฉากครับ so as we know from this configuration, theta is 90 degree. Okay, and กล้องมองเห็นอยู่ไหมครับเห็นนะ and of course we know we need to use the expression of f is q, right? Absolute of q and v and b, right? And then sine theta, right? And you put it into this expression. The absolute value of q is positive 1.6, right? Times 10 raised to 19, right? Coulomb. Okay, Coulomb, the absolute value. And v is the velocity of the proton. In this case is 1 times 10 1 times 10 raised to the power 5. Okay, and that's the v. The B magnetic field in this case is 55 times 10 raised to the power minus 6, right? And sine of 90 degree, okay, which is the right angle. And we get, you put it into the calculator. Okay, leave it into the calculator. You are gonna get the answer, which is 8.8. Okay, it's not approximation at all. It's 8.8 times 10 raised to the power negative 19, and the unit of the force is Newton, right? And that's it for the second question. And let's talk about the third question, the next question. Calculate the gravitational force of the proton and compare it to the magnetic force. Okay, calculate the gravitational force. So in the third question, we still have 20 minutes left. What is the gravitational force? Let's say it's W, right? W of a proton. W of proton. What is that? Okay, you know that any object has a mass, right? Any object has a mass, and it should of course has the weight, right? Any object. And let's say this is the piece of an object, and of course this is the Earth, right? And the Earth will have a gravitational acceleration taken onto this object, and here is the weight, which is, and here is g, right? Of course we know that the weight of any object will be W is mg, right? So for the proton we have Wp, okay, and m of p, okay, mass of proton, and g. Okay, we will substitute the value of the mass of the proton mass, which is 1.67 10 raised to very tiny 27, negative 27, and g is the gravitational acceleration on Earth. We live on Earth, so this one is 9.8, right? And we leave it, we put it into the calculator. We're gonna get the answer like this, okay, which is คุณใช้ g เป็น10หรือว่า 9.8 กันครับที่เรียนมาเนี่ยผมจะได้รับทราบคุณฟิสิกส์ที่ผ่านมาใช้ g เป็น 9.8 หรือ 10 กันเลยmeter per second square มีใครตอบได้ไหมครับ any idea about that ใช้10ใช่ไหมครับ
Okay. I hope that everything is fine. So you can leave also number 10. Okay, everything is all right. But if we put it as 9.8, 10 ครับ okay. 9.8 is going, the answer is going to be 1.637, I think 37 times 10 raised to the power of minus 26, and the unit is Newton again. Okay, Newton. And in the third question, they asked further that please compare it with the magnetic force. Okay, so this is the proton, right? The proton. Of course, this is the gravitational force, right? Which is mg. Actually, this is the force, which is Wp. Okay, the weight of the proton. And of course, we know before that the proton has the induced force in the upward direction, right? So it moves eastward. The magnetic force is in this way, okay, to the is northward. So the induced force is going to be, if we use the right hand rule, V to B, right? So F is this one, is upward. The induced F is upward, but the proton, let's say this is, I don't know which one represent proton. This one, okay. Let's say this is proton. ไม่รู้จะหาอะไรนะนี่ proton. The induced force for the induced force caused by magnetic field is upward like this, right? It moves eastward, but the magnetic field is in this way, so we use the right hand rule. The force is going to be upward like this. So this is the lifting force, okay, which is caused by magnetic field. But the proton itself is a particle. It has mass. It has also weight, okay, in this direction, because this is the ground, right? This is eastward, northward, westward, and southward. So this is the ground, okay, the upward direction to the ground on Earth. So the force by magnetic field is 8.8, 10 raised to negative 19 Newton, and the weight of the proton is 1.637 times 10 raised to negative 26. So which one is greater than each other? อันไหนมากกว่ากันครับน้ำหนักโปรตอนกับแรงดึงขึ้นจากสนามแม่เหล็ก which one is greater พิมพ์มาก็ได้นะครับหรือว่าเปิดไมค์ตอบก็ได้นะครับโอเคไหม anyway as you like which one F or WP which one is greater you will find that the lifting force is greater than the weight of the proton, right? This is the power of only negative 19, but the weight is further negative 26, so it's not so light. This one is stronger, so the proton is still moving upward, okay, because due to the force direction. Okay, let's go to the fourth problem. Compare it also with the electric force. Okay, if there were an electric field with magnitude equal 1.5 times 10 raised to number 2 Newton per Coulomb at that location. So what does that mean? You have ever seen, right, the electric field before, right? So in the fourth question, what is the force
caused by electric field. Okay, before we have magnetic field, right? Magnetic field, and it moves like this. And here is the electric field. Have you ever studied something about electric field before? F ครับ F ครับตอบขอบคุณมากครับเราผิดคือสัญญาณดีเลย์ครับ Have you ever heard something about electric field, electric force before, electric field or something like that? เคยเรียนสนามไฟฟ้ามาก่อนกันไหมครับ Have you ever heard something about that? นะเพราะว่าเขาไม่ได้มีในเรื่องนี้เขาถือว่าคุณผ่านเรื่องม5ม6อะไรมาก่อนครับม4ม5มาก่อนสนามไฟฟ้าได้เรียนมาก่อนนะครับ Have you ever heard something about electric field before? So electric field is like it's like magnetic field. Okay, if you have electric field like this, okay, this is the E field. Okay, and let's say this is vector E, and you have a charge as well. In this case, it's proton, right? It's a charge like this. Whether it's move or not, okay, it doesn't matter. But there will be F according to this this scenario, and that force it can be computed by it's called Coulomb force, right? It's Coulomb force, and it can be given by F is QE. Okay. Crossover หมายความว่าไงครับ crossover ปัญญา crossover คือ crossover oh sorry 1420 sorry for that okay we need to leave our lecture okay thank you very much we will continue our problem the last problem in this example okay พบกันวันศุกร์ครับการบ้านคงเอาวันนี้เปล่าการบ้านวันคงไม่ต้องวันนี้เนาะโอเค see you on Friday การบ้านเดี๋ยวสั่งวันศุกร์แล้วกันนะครับโอเคนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ